sutradara. Enggak kenal. Lagi lo pakai ngelakson. Iya. Bang, bingung, Bang. Sekolah zaman sekarang ini kagak ngerti dah aturannya. Banyak maksud lu? Nah, iya masa ayo punya ponakan umurnya kagak masuk. Kok bisa kagak masuk? Kenapa? Lah katanya umurnya kemudaan, padahal mah udah tua. Wah, gua kira dikunci nggak bisa masuk. Lupa kali kunci naruhnya di mana itu. Kagak, itu tadi gimana bisa nggak masuk sekolah? Iya katanya. Kemudaan. Iya umurnya kemudaan, kagak bisa masuk. Berapa umur ponakan lo? Gua mau masuk SMP ponakan gua, kudunya kan ya umur 17 tahun udah masuk, kagak bisa. SMP 17 tahun. Iya. Terus yang masuk mah berapa kalau yang segitu nggak bisa masuk? Gua berapa kali gak ada kelas, bis? Umur ponakan lu. Bandel banget lu begitu. Dia mah rajin, Bang. Rajin sebenarnya. Ngapain? Rajin bolos. Buset, bolos dibuat rajin biar beneran apa? Itu sih emang bukan yang nggak boleh nggak dimasuk sekolah ya. Iya. Emang diusir sama gurunya bandel. Main Yang bingung ponakan gua nih. Ya, Pak, mana aja. Siapa emang? Nggak tahu. Sama kok ya ini. Dia saudara. Enggak kenal. Lagi lewat pakai ngelakson. Iya, lah kita pikir temen ya. Iya. Ini ponakan gua. Dibangun sekolah juga ke rumah kagak bisa masuk. Gara-gara beda wilayah. Kan sekarang ada zonasi, Bang. Kok bisa Itu dia. Zonasi dia gara-garanya. Nih rumah gua di sebelah sini nih. Iya. Nih, sekolah di sebelah sini nih. Nggak bisa. Nggak boleh masuk. Jadi portal kali. Tinggal ngasih 3 kali doang, bis nyampe bis. Nggak boleh. Dia bilang, wah, bilang sama kepala sekolahnya kan, kenapa ponakan saya nggak bisa masuk sekolah? Kenapa, Bang? Masih bayi. Lah. Lah, Ya nggak apa-apa kan bayi mau sekolah juga. Emang mau gede doang yang mau sekolah. Ya anak kecil juga mau sekolah nggak apa-apa, bis. Tetep aja kagak bisa, Bang. Namanya bayi, yang namanya dia ngerangkak aja belum benar, belum bisa. Di sekolah lain dia bisa ngerangkak, lain bisa salto. Emang ada pelajarannya? Ya ada gimnastik. Ada, Bang. Saya juga heran, Bang. Kenapa? Ponakan saya nih berprestasi, tapi kagak bisa masuk, Bang. Ya kan bisa masuk sekolah pakai jalur prestasi, bisa. Bisa. Padahal prestasinya bagus, Bang, banyak. Apa prestasinya? Dia juara 1 lomba catur. Catur. Ya. Yang kedua juara 1 lomba main gaple. Gaple. Iya. Main gaple, Bang. Yang paling keren yang ini, Bang. Juara 1 lomba lari. Dia lari paling kenceng pas lagi nyopet. Itu ntar dapat ijazahnya dari pos polisi. Ijazahnya. Iya judi juga, iya maling juga. Gitu loh. Prestasi itu juga. Bisa keluar ke penjahat. Maksudnya? Bener. Jun, kemana? Bang, mau ke sekolahan, Bang. Loh, lu kan udah lulus, masuk sekolah lagi? Tahu lu. Ya bukan gua, Bang. Lu yang mau sekolah. Ya sini lu buruan. Buruan, buruan, buruan. Isi. Ini seperti begitu. Ya begitu, Bang. Malah sekolah udah cium tangan sama lu. Lu juga kalau bolos manjat pagar, pagarnya udah reot duluan. Sirik aja lah. Ayo coy, cabut. Alright. Guru BP kalau mau main dia durhaka.